Well, manera bo ta mira aki nos tras, nos tin e prome trailer semi kla kaba aki nan. Preparashonnan ta bastante, tin un crew bastante grandi. Awe mainta e crew di luz a drenta ku struktura, nan arma parti di e trusnan, luz. Awor anochi aki nan nos tin e crew di zonido, kende ta hasiendo tur e preparashonnan pa nos keda kla pa mañan mes, mi ta supone nos ta kla ku buleria. Well, serka nos, ya, e ta hopi riba man, pero nos tin un team profesional, dus di ora ku nos haya informashon ku e ta bai dor i nos a saka full e team di produkshon i ya, tur hende a bin aserka i nos ta on. Nos lo ta bai tin tres trailer ku ta kuminsá Buleria, nos ta sigui despues ku Le Groove i Gion tambe nos lo power un parti di su trailer. Well, aktualmente nos ta usando aki riba nan nos ta usando un sistema di JBL, nos ta usando VTX system, un dje mihor ekiponan rond mundo rekonosí. Si bo por a wak Super Bowl, parti di ekiponan ki a wòrdu usá den Super Bowl, eseinan nos ta usando pa tur tres trailer. Well, e pueblo por manera semper, kalidat, un tremendo zonido i mi ta laga nan mes pa jòche. Si full e team di Elite, e famia di Elite, pasobra sin nan nos no por keda kla. Ke men full e team di Elite, di bèrdat, kurason, hopi hopi danki i djasabra boso lo mira, boso lo mira i boso lo skucha.